Tubahaye ikaze nshuti bavandimwe bakunzi bacu mudukurikirana hafi na kure. Turi mu karere ka Minembwe, turi ku itongo, turi kuri gakondo. Akenshi mugenda mwumva amakuru, ariko noneho turi ku itongo, turi kuri tere. Bamubona imbere ya za kamera na ni bafande. Twagize ngo tuganire kuri uyu munsi wa none. Hanyuma fande abantu benshi bamaze kubamenyera, ariko ntimuzahwema buri gihe nanone mwongera kandi mukabibutsa abo muri bo, kuko hari abambere byenda babashiye kuvizita aya mashene yacu, byenda badukurikirana, mwongera kandi mukabibutsa amazina. Murakoze cyane, reka tubanze tubashimire mwese abanyamakuru mwabashije kuduheza umwanya kugira ngo tuganire namwe, kuko abantu batuzi batumenyereye. Nje nitwa Komanda Rugabo Fidel. Asante sana, jambo tena. Mimi naitwa Afande Mavugo. Nawaza wasikilizaji wananijua, si ndio? Ndiyo. Hanyuma uyu munsi ni kuwa gatatu. Akarere kabyutse guti? Murakoze cyane. Na mbere yuko turi bubaheze update ya situation sécuritaire yo mu Minembwe cyangwa y'Iburenge muri rusange, katubanze duheze abaturage bacu pole. Duheza abaturage bacu pole kubwo ibibazo byinshi bakomeje bahura nabyo by'intambara zikomeye za buri munsi. Imvura y'amabombe y'amasasu, guhunga, benshi bataye ingo zabo bari bacumbitse ahandi, bamwe bahebanyagirirwa hanze, abarwaye za diare, abana bari mu bitaro kubera ibibazo by'ubuhunzi, abarimo babura ibyo kurya, abarimo bashakisha, barimo bagaburirwa n'abaturanyi kubera ibibazo by'intambara iyi leta ya Kongo ya Kisekedi na Ndayishimiye w'u Burundi badushoyeho. Abaturage bose ba Minembwe tubahaye pole. Abaturage bose baturiye kano karere cyangwa bagafitemo abana, abavyeyi, abo bavukana bari hirya no hino muri diaspora, hoba hafi hoba kure, mwese tubahaye pole kugira ngo mwihangane. Ibi ni ibihe biriho bitunyuraho, ariko bizarangira. Kugira ngo tubahe update ya situation, titwabona ukuntu twayivuga yuko ibitero byabaye byinshi kuruta uko abantu babitekerezaga. Kuva mu byumweru bihebeje kugera ku byumweru bitatu hafi ukwezi, ni igihe cy'intambara zitavaho, ziri buri munsi, zikorwa buri munsi. Nimba tugize agahenge k'amasaha ariko ntitugira agahenge k'iminsi, ni ukuvuga ngo gutangira mu byumweru bishize twahuye n'ibibazo by'intambara zikomeye. Murabizi kuko aduyi yaje aturuka maeneo yose, gutangira kuri zero yerekeza uruhande rwa Mikenke za Gisankuku. Aduyi wundi aramanuka uruhande rwa Mutunda, yika mu Bidegu, yika mu Karingi, afata kugeza ubwo yazagera hafi ya za Rundu. Aho hose nubwo ingabo zacu zabashije kumusubiza inyuma zikamukubita zikamwamusa kandi rwiko, ariko nanone aduyi yakomeje atera amabomba menshi mu baturage, aho abana b'abakobwa mwarababonye, abana b'imyaka 12, abadamu bakomeretse, abandi amazu yabo yasenyutse. Ibyo nibyo bibazo abanyamurenge bakomeje guhura nabyo muri ino minsi yeze ntambara z'urudaca zitavaho. Ibi byose nubwo tubivuga gutya, bidutangaza kenshi kubona communauté internationale yicecekeye. Bidutangaza kenshi kubona ibihugu bikomeye bivuga yuko byubahirizwa ikiremwa muntu byicecekeye. Biratangaje kenshi kubona barya bose bavuga yuko hari intambara zivugwa hirya no hino bicecekeye. Uno munsi hari akantu kabaye ko kuba bateye drone Goma, barasa umufaransa-kazi wakoraga muri UNICEF. Ibihugu byose bijya bikomeye, zijya organisation internationale zikomeye zose ko ziravuga ko ziriyama kubera kuko hapfuye umuntu umwe. Mu gihe tumaze gupfusha ibihumbi n'ibihumbi, amazu, inka zaranyazwe, ibintu byose byarabaye ni silence. Ubundi iyo habayeho silence, iriya ni complicité ya crime, ni complicité y'ubwicanyi. Ni ukuvuga ngo ko baraceceka kugira ngo twe dupfe, ariko iboni hagira umuntu umwe ukorwaho n'isasu cyangwa umupfuye, amahanga igikuba gicike. Ibyo nibyo dushaka kugira ngo tubabwire kuko ibi bintu bigomba guhagarara, yuko abanyamurenge ko barapfa buri munsi zose biricecekeye. Intambara zarabaye, amadrone araterwa, amazu arasenywa, imirima iratemagurwa, aho babashije kugera tutarabakura. Ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe gisigaye. Ibigori biri mu gutwikwa mu tururi, ziriya za Gakenke gutangira za Wimiko, ukagenda iriya shene yose ukagera kuri zero, ukagera za Karingi, ukagera za Bidegu, ukagera za Karongi. Ni ukuvuga ngo aho nta nzu isigaye, aho ngaho nta murima usigaye, aho nta kivake, aho dustokingira ibyo kurya byacu byose bisigaye. Ibyo byose byaratwiswe. Ni ukuvuga ngo ni uguklininga, ni ukwica, basemba, bakuraho buri kintu cyose n'umurima bagatema hirya. Icyo twababwira rero, izo ntambara zirakomeje. Kugeza ku cyumweru hari intambara zikomeye za Karingi, za Gakenke. Kuwa gatandatu Gakenke, indege ya drone yateye amabomba 57,
bombe za drone zehe ziterwa mu defense y'abasirikari bacu, ziterwa mu mazu y'abaturage, zasenye amazu, zasenye amashuri, zisenya amakanisa. Ibyo byose isi iracecetse, twebwe twaragurishijwe ngo tugomba gupfa. Mureke mbabwire, ntabwo icupa rimwe rya oro cyangwa icupa 100 za oro zishobora kungana n'agaciro k'umwana w'umuntu. Bijya batekereza ngo Amerika ishobora kugenda igafata, iriya ni blood gold, ni blood diamond, ni blood cotton, biriya byose ni amaraso, bisiza amaraso kugira ngo byemere kugurisha community inganika, ngo kugira ngo bazoje ku exploiter biriya byose. Ntibizashoboka yuko ntituzemera kugira ngo twemere gutanga ubuzima bwa population inganika ituriye kano karere kubera icupa rimwe ry'inoro. Ibyo ngibyo ntibizaba, tuzorwana kugeza ku munota wa nyuma. Ibyo twababwira rero, ibitero birakomeje, zakomeje biba kugeza n'umunsi w'ejo. Umunsi w'ejo no kuvuga ngo uruhande rwa Karingi batangiye saa 3 za mu gitondo, nibaza ko ari saa 11, saa 11 za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba, kugeza aduyi bamwambukije ubunyina za Mutunda. Mureke mbabwire barya ari mu kwiga wa celebrating, biteye ishavu utugara n'abandi bose mwishimira yuko gufatwa kwa banyuko na baso ngo ari byo bizobaheje ishema ng'igihugu carafashwe. Ubu nyine bageze Mutunda, abaririya kuwimiko ntabwo ari imbabazi zitumye bahicara, nuko byabananiye yuko baragarutse batera amabomba 57 hano hakurya Gakenke ahangaha kwa Rutaganda, ariko ingabo zacu zisubira inyuma habe ni santimetero imwe, kandi ibo basubiyeyo nabi. Kugeza ejo twasanzeho za mayiti 2 batayeho bananiwe no kubasha kuzikorera. Ico twababwira ntitwishimira gupfa kwabo, ariko ico tubabwira no kubabwira kuko ino Minembwe bazayirangirisha amaso nka kujya kwa Kanani, ariko ntibazayikandagiramo, tuyihagazemo. Mureke mbwira utugara ibyo mwesha mahanga mukababwira yuko Minembwe igiye gufatwa, ni ikinyoma cyanyu. Minembwe ntizafatwa, nta nubwo bazayikandagiramo. Ico bazakora gusa bazayirangiza, bazaba nka Mosi wageze ku musozi Mori, ahubwo Mosi we yageze n'Imana, ahambwa n'Imana, yuko Imana niyo yabusubirira mwibikira. Ariko mwebwe muzohera mu mahanga muhe muhunga amahoro, muhunga ibyo mwavuze. Abantu bameze nka bakongoro ngo karagenda ngo karishimira ngo baribeye ngabana 14 Kinshasa, ngo Minembwe irayiri beribere. Reka nkubwire kuko Minembwe iri libere yuko tuyirimo, turi mu mutuzo. Bari yahebica badatana ba mama, umunsi bishuriya mukeshu Kongoro nta jambo wavuze, ariko umunsi batera ngo bombe sinza bayiteye ngo bayitera nimba ari iriya kwa Murima, uvuga yuko abaturage ba Murima bapfuye, utarigera uvuga amabomba 50 cangwe amaze kurenga 500 amaze gutegwa mu baturage. Rero abaturage bacu baratuje kuri uno munsi, nubwo nta sasu ryavuze. Guhahamuka ndi kubuze abana, nuko bameze abakecuru, nuko bameze ubuhunzi, babuze ibyo barya, nta myenda bafite barayitaye, iyo basize mu mazu barayitwitse, ibyo kurya ntabyo bafite. Abahumanitaire abantu barihe ino nzari hayiba, kubera iki Croix Rouge idahaguruka ngize gutwara izo nkomeri zakomeretse, kubera iki iyo Croix Rouge idahija kwa assisting abantu babasinistre baraha bakwiriye mu mihanda yose y'abaturage bose batuye mu Minembwe. Ibyo twababwira nubwo mwaceceka kugira ngo tuzoshire, ntabwo ari mwebwe Mana, yuko gupfa kwacu no kubaho kwacu kugizwe n'Imana, natwirwaneho kandi turahagaze, turi firm. Urugamba tuzarutsinda. Murakoze cyane kwa upande wa afande Mavugo. Uongozi wa Kinshasa unaendelea kuvamia raia wa Minembwe wakitumikisha ndege zisizokuwa na wadereva. Kwa wakati huu unaweza ukasema nini kuhusu mashambulizi hayo? Lero na solo na lingala po batu yakini bangope bayoka po chaque fois na lobaka Swahili cette fois-ci je vais parler à lingala pour que les Kinois aussi va comprendre makambo ezoleka na est. Bon, umoni biso toza twirwaneo twirwaneo nde Amadubu nde AFC nde M23 zaka eloko moko biso soto obunda makambo bazoloba no batwana bazobunda ce sont des Rwandais. Non, nous ne sommes pas des Rwandais, nous sommes des Congolais. Ndenge toza ba Congolais Kisekedi ako sabino te, régime ya Kinshasa wana eko sabino te ke bato bazobunda na este ezande ba Rwandais ba envoyer mboka na biso ba Rwandais ba biloko kazoloba wana biloko nyoso wana zoloba eza lokuta. Lit na biso eza nini? Lit na biso eza mauvaise gouvernance ya Kisekedi. Kisekedi azo kamba mboka malamu te, bino moko bomoni, bino moko botala. Kisekedi a se permettre tina minute oyo kotinda kozwa 4 pays ya Afrique. Kisekedi azui Burundi, azui Special Force ya Burundi, force spéciale ya Burundi, azui force spéciale ya Tanzanie, azui force spéciale ya eza Burundi,
Tanzanie force spéciale ya FRDC yango nyonso eye kaka mpona kamboka mukie territoire moko kaka ya Minembwe. Donc ba force spéciale wana azwi lisusu FDLR oyo babengaka ndera amwe FDLR azwi yango mpo baya kosala massacre na Minembwe. Tika toyebisa bino FARDC bino boza bandeko na biso chaque fois toyebisaka bino boza bandeko na biso boza kokangolo lokola biso souffrance oyo biso tozomona nde souffrance bino mpe bozomona. Otali souffrance biso tozomona nde souffrance bino mpe bozomona. Siko po nini boza apuye mutu oyo ayebi okamba mboka te, po nini boza apuye mutu alingi aboma mboka tala ndenge azoboma population, simple population. Banyamurenge oyo bozomona baza batusi me baza bakongole. Azoboma bango azomatisa ba drone. Est-ce que ba drone vraiment biso to tuna na to mituna accord wana ya Washington eza nde accord ya crime ou bien eza accord ya paix? Biso tozakanisa ki accord wana cesse de faire wana eza ya paix mais to monike eza nde ya crime parce que bato bazotekela kisekedi ba drone wana bazotekela ba drone po akende oboma bato abando matisa ba drone na liboma azobwaka ba bombe na bandako ya batu azobwaka banani ba bombe na bangombe azobwaka ba partout. Donc mutu wana vraiment est-ce que bomonike wana vraiment eza crime te? Botika biloko wana bosolola na mutu na bino boyebisa biloko wana azosala eko kamba mboka te eko salisa kongole ata moko te. Nde biloko wana biso tokoyebisa ngana oloba mingi te. Vraiment biso tobunda pona mauvaise gouvernance atika biloko wana tofanda na se tosolola totia na se makambo nyonso totia na se tosolola. Ata Kishasa tokokuta ye yazo kanisa ke Kishasa eza mosika te tokuta ekipti na Kishasa. Okay, ça va. Hanyuma twumvise ko harya Goma onge kandi kuza ibitero by'amabombe aturuka ku ndege. Ayo makuru sinzi ko mwabashije kuyamenya nuko mwayakiriye. Murakoze cyane. Ayo ni amakuru arimo avuga kuri social media abantu bose babibonye. Duheze pole abaturage ba Goma bari bamaze imyaka myinshi bari mu butegetsi bwiza bwa AFC nta kibazo nta nduru, ariko muri ino minsi kubera kuko Kisekedi yahisemo kumara abantu murabizi kuko hano mu byumweru bingahe aribwo babashije kurasa kandi abayobozi bacu bicamo n'umuvugizi wa AFC Ngoma. Kimwe nuko harimo n'abandi basirikare batoye bashobora kuba barapfuye n'abaturage benshi bakomeretse. Goma no munsi kaba yavuke mu 4h du matin aribwo amabombe yatangiye kuvuga, ariko kubera kuko harashwe umuntu wa UNICEF isi yose irahagaze ko barandika ko baratangaza condoléances ko baravuga yuko ibibazo byabaye. Mureke mbabwire umunyamurenge nta hatani n'umurungu n'umuzungu yuko twese tuva amaraso atukura. Ikintu cyo kumva kuko communauté imaze imyaka 9 iri munsi y'amabombe ya buri gitondo ya drone mu gitondo ninjoro ziri mu gutangira saa 6 z'ijoro zibombinga kugeza mu gitondo mu mihana y'abaturage. Communauté internationale iraceceka. Abo bose nta muntu n'umwe uvuga. Aba mama barapfuye nta wuvuga, aba papa barapfa nta wuvuga. Ibi ngibi turabikondana kugira ngo Nations Unies igende haguruka imenye yuko hano hagomba gushakirwa abantu baza gukora enquête ari impartial kugira ngo bamenye ibibazo by'abaturage biri hangaho. Goma nimbe yarashwe kaba yarashwe hibombe imwe tukaba turi mukuraswaho bombe zirenga 180 ntiyagira umuntu uvuga biteye isoni communauté internationale kugenda ngiceceke imbere y'ibi bintu. Nubwo mubikora ntabwo ari mwebwe mana, turabizi yuko mu Rwanda habaye genocide mwurizaga imbwa indege mugasiga abana b'abakobwa bicaye aho ngaho bahe bataka bahe batemagurwa n'imipambwe mubireba. Ibi nibyo bihe bikorerwa hano mu Minembwe, batemaguye abagore hano bica abantu ahanga bakazabaca amabere. Mucecetse Monisco yicaye hano mu Minembwe nta kintu na kimwe yakoze kugeza umunsi yafashe indege iragenda. Ico twababwira niki nubwo biriya bitero bihe bibi nubwo ziriya ndege ziheziza ndatekereza kuko nubu tukiri mu Minembwe kandi tubabwire kuko duhumuritse imitima yacu nta nubwo ikuse. Ubu duhe tuvugane ejo bundi mu Minembwe hano muri centre duhagaze bateye amabomba atataho barashe radio communautaire y'abaturage idafite ayihuriye itazinanyuzwaho n'amakuru ya gisirikare ariko iraraswa. Nta gihugu na kimwe kibivuga, nta bantu na bamwe na presse n'abariya bose bavuga amakuru yo hanze n'abarengera abanyamakuru nta n'ijambo na rimwe rivugwa. Abo n'ubwoko bwagurishijwe, ariko nubwo batekereza kuko turi ubwoko buke ya minoritaire bugomba gushira ntabwo ari bo mana tuzobaho yuko tuzorwanira ubwoko bwacu, tuzorwanira abantu bacu, tuzorwanira ba mama kandi tuzobasinda. Izo drone zose zagiye zikubita zasenya amazu y'abaturage, zasenya amaradio y'abaturage, zateye ahantu hose kugeza mu street mu mihanda y'umuhana w'abaturage. Ibyo byose nibihe bigenda zica no guteruriza abaturage.
ariko runo rugamba bamenye kuko tuzorutsinda. Kisekedi tuzamukura ivyo yokora gusa tutamkamata na mikono arihenda runo rugamba tutamkamata hivi. Haraho twumvise ko hari indege za drone ishobora kuba zarahanuye mu karere ka Mikenke, izo drone ntituzi uko byagenze neza. Nabonye umuntu wiyita ngo ni umujana igera mubona afite ifoto bicaranye na perezida hamuheze nama. Nimba ari n'umujanama ashobora kuba ari umujanama mubiri yutarigera ubonana. Ureke nkubwire bwana Kongoro, tudutesha umutwe kubera ibinyoma byawe. Ure Kongoro ni nani? Subiri kidogo. Kongoro ntutubeshe. Kongoro yari impunzi hano muri Australia. Kongoro abesha Kisekedi muri ntuze muri Ethiopia. Abesha Kisekedi ngo iwe yari intelligence y'u Rwanda ngo namujana iwe azomenya kurwanya abanyarwanda. Wewe Kongoro wewe. Alikuwa atafuta pesa. Wacha kumpitisha maneno. Kongoro wewe wakoreye training hano inyangezi munsi y'inzu. Peti tubizi. Hakuingia kama training atamoya hayatumika ka kisoda ya Rwanda yakoreye hano muri RCD hano akorera nyangezi munsi y'inzu nabamwigishije ndabazi wakoze ikihe gisoda wakoze yihe training wewe yo kuza kubesha abantu uzotwereka aho wishaye uretsinda gusura wewe Kongoro we ico twokubwira wacha ujinga takushika yaranditse utasema yaranditse aravuga ngo hari drone ngo z'abanyarwanda ngo barasiye mu Mikenke. Reka nkubwire AFC nta drone igira. U Rwanda nta ruri mu Minembwe nta n'umusoda w'u Rwanda ko turirwanira imyaka 9 ishize twirwanihize yirwanaho byonyine nta musoda w'u Rwanda n'umuhaba twigeze tugura drone yuko ayo mafaranga ntayo tugira tubaha nico tuje turwanisha imbunda zacu zisasu kwisasu kandi kugeza none bananiwe kwinjira muri Minembwe. Ivyo babesha ngo hariyo drone zacu barashe nta drone tugira kandi nta zarashwe nimbe zararashwe nibwo bwa mbere birasa. Mugende mubaze buri munsi nta munsi basiba habe n'uyu munsi hari ibyarashwe bo bonyine birasa habe nejo gakenke hano kwa barabona hariho drone bonyine birasiye bagenda bagafata nimbe bananirwa gukora teknolojia bavuga mureke tubabwire kuko ivyo byose ni ibinyoma no guteruriza abaturage ivyo ngivyo nta bihari. Twebwe isho dukora niki turwanisha umututu wacu turwanisha rezo zacu turwanisha gahanga kacu twitega ibomba nubwo yoza ari ya drone sigayiza tukayibisari gatibuka twadivasinga abo twarashejo tubambutsa kuri Rwiko baturasha amabomba arenga 60 ariko ntivyatumye tutirukana aduye. Reka kuza kudutera ubwoba my friend. Kongoro uri igiki ico wishimira gusa ngo ni Minembwe ngo yari yiteguye gukurira indege ngaze guserebura hano mu Minembwe uzopfa nta nakimubonye. Kwa upande wa Mavugo sijui una neno gani la mwisho kwa wakaaji wa Minembwe kuhusu usalama? Nataka kuambia watu wote na wakongomani wote hii regime ya Kinshasa ni regime ya mauaji. Nawazo mmeshasikia kisi afande Rugabo anasema nawaza Kinyarwanda mnakisikia na kama mtaki kusikia mtakisikia tu na mpende msipende mtakisikia kwa sababu ni lugha ya Kongo kama lugha zingine, si ndio? Ameshasema Kinyarwanda sio lazima tena mimi niseme na mimi tena bienyali sema nivirudilie. Lakini Kinyarwanda mtakisikia, mtaki mustaki ni lugha kama lugha zingine. Sasa kitu mimi nataka kuambia watu, hii regime ya Kinshasa ni regime ya wauaji. Unaona wakati iko nasema sema tuna drone za Twirwaneho ambao tunapiga Mikenge. Sisi hatuna drone. Sisi tumetoa drone wapi? Sisi hatuna drone. Sisi tunapigisha risasi yetu mtutu wetu ambao tuna advance leo government ine inashindwa kukamata Minembwe. Inaangalia tu Minembwe ile. Sina shindo siku hapa kumlima. Waambi kama ni wanaume. Kama wanajiamini kweli leo ni jeshi kamilifu imekamilika. Sisi hawa Minembwe. Leo ni tariki ngapi? 11. Leo ni tariki 11 mwezi wa 3 mwaka 2026. Madubu iko Minembwe mpaka saa hizi madubu ziko Minembwe zinashereke. Kila kitu zinafanya. Waambie kama ni wanaume wako je Minembwe. Waache vitu wa kuwasumbua kichwa na kudanganya population na kuintimidate Minembwe tunau. Kama wanaanza piga bombe kenyeji zile za drone inakuwa ni kuchanganyikiwa. Kisekedi tayari amechanganyikiwa, unajua vile? Amechanganyikiwa juu cha kufanya ni nini? Ametumikisha pesa nyingi, anaenda anafanya akoro Washington. Hizi ile akoro ni za mauaji manake alienda fanya. Tumefikiri kama Kisekedi ameenda tafuta amani. Kumbe anaenda njoo kupana mali ya Kongo ili auwe Wakongomani. Kichwa kinafanya vizuri. Huyo mtu amechanganyikiwa. Kisekedi kabisa mumikalishe mumbebe hospitali vizuri. Amechanganyikiwa. Rais hawezi akaua raia yake hivyo. Fande Rugabo ndagira ngubwira ijambo rya nyuma uvuga kubijanye n'umutekano mu karere ka Minembwe. Ico twobwira no kubwira abaturage ngo bakomeze bahumurike. Turabizi kuko mubabaye mwarahunze mwataye ibyanyu murashonje mubuze uko mugira ariko MRDP twirwaneho hamwe na M23 AFC muri rusange
ko turakoraho bwabaga kugira ngo bashobora kubona assistance, abarwayi bashobora kuja ku bitaro, abadafite ico barya nabo bashobora kugira ico barya. Ico twababwira nibahumurike, Minembwe ntabwo yenda gufatwa n'inzozi bafite bagiranye imyaka myinshi ariko batazageraho. Twebwe hano ico duhagaze ku bavyeyi bacu, kuzobarinda, nta kibazo kindi dufite. Ico dukeneye kuko Kisekedi agomba kurambika intwaro agahagarika ziriya drone zo guteroriza abaturage. Ntaco drone ntizizofata Minembwe. Yazanye ubu nyene hari 9,000 byahagurutse bivuye kwa Ndayishimiye. Imbona kure n'abarundi bari abasirikari b'u Burundi bari ahangaha muri aya marango yose kugeza ku ndondo 9,000 ariko bananiwe gusimura twirwaneho. Mureke tubabwire kuko turi abagabo, turi abasoda, turi firm, dufite impamvu yahituma turwana, tituzotandukana. Ko barahamagara abantu bari hakurya wako wanahita watu pale ngambo wanaeleza ngo kume muko madumu muko wapi tena ngo muri mukuvuga ngo Imana yarabimanye ngo noneho ndagira ngo yarabatanze yaratwimanye kugeza n'ubu nyine turacari mu Minembwe kandi Minembwe yarayimanye turacayirimo. Ivyo muhemu besha muzohinduka inzozi zibi ngibi ziteka ryose nivyo muzosigarana gusa, naho ubundi bwo muzoguma muyirangize muyifotore ariko ntimuzoyikandagira. Ico twoheza abaturage bacu baryame basinzire, yego agahinda, imvura, bino bibazo byose bizashira. Murabizi kuko n'abana bacu batwirwaneho, ko bararara hanze, ko bararanyagirwa kubera mwebwe. Ibyo bahe bakora byose ni ukugira ngo umutekano wanyube. Reka dushimire abayobozi batwirwaneho, cyane cyane ba gisirikari bahagaze hano ku rugamba rwa buri munsi bwa buri gitondo. Dushimira Fandese Matama udahwema buri gitondo n'umugoroba yankuraje abasirikare babwira ngo tuzarutsinda. Mumenye yuko n'urugamba tuzarutsinda kandi mwizera abana banyu, nta kindi dufite, ntabwo tuzoba turi kumwe namwe. Kuvuze ngo urugamba tuzarutsinda ni shema. Tukaba tubashimiye mwese badukurikiranye ku migabane itandukanye y'isi, n'amakuru y'umwimerere mu karere ka Minembwe atarajya guhuzagurika ngo akarere ngo bateye ngo Gakenke mu Karingi hehe, turi mu Minembwe. Rero dukomeje kwamagana ibitero bya drone byibasira abaturage mu karere ka Minembwe bazira ico bazira abahinzi n'aborozi. Hanyuma dushimiye ku mwanya baduhaye ba afande kugira ngo tubashe kuganira cyane cyane bagira ico babwira abaturage muri no mwanya. Hanyuma murasoza mu kwibutsa amazina dusoza ikiganiro cyacu. Nitwa Rwabo. Njyewe nitwa Mavugo. Murakoze cyane.